Assalamu alaikum. Keén asón? Añí network bái na, ar uggwá bái. Añí RSO-r Jafar, buijjó né? RSO-r Mir Azhar hoilé buzá za. RSO ye aijja zero point or mazé ziyán ham goijjé, yíanottú aró dhoóñr dhoóñr ham ókkol goijjé. Ín RSO-r fuain hoi fare. Ín añára hoi fari. Aijja ar yían be, aijja ar yían de bura goijjé de goijjé hodún koum. Zero point or mazé ziyán mamela goijjé, yíanolla buli bicí maincór loi mocuwara gorí, hatta aippa besa zaiyóre, aippa nize baze zero point or mazé yíanor mazé tará alikkín fura felibálla, íte fura felibálla buli no sailé hítattu akér hálot mojbur ói, thiañ loiyóre besa zaiyóre, aippa yían goijjé. Kiyólla hoidé báiyain, aifor mukót zubani añára accílam de, ortat ehón de añárar fuaijja fuain RSO-r mazé sairgúa manúic asé. Uggwá Moloi Nur Hosen asé, Ayub asé, Abukkor asé, ar uggwá Mishti Solim asé. Añárar ottór fuain eriya. Baharhal, Ayube híya baade 2012-r age añárar uggwá Nulaim bái Jiddattú nize baze tará uggwá party zuron dibálla buli giyé de. Ayubar zubani accíl de Arkan, Bormá, Bangladecór paháçor mazé honó uggwá Rohingya party gorí no faribó, ín challenge diya, ín RSO-r fuain bekkúne hoi fare social media-r mazé. Bolke RSO-r fuainne uggwá party zuron udda dil, kintu Nulaim bái gil, nize baze añár loi dol ói gil. Duwa uggwá gaar loi toiyar ói zai, akér ttu Nulaim bái udda háfilli. Óde óde Ayub tará. Héndilla Kuran Sunnar partyre háfilli. Bibinno party Bangladecór mazé goríbálla saiyé, goittó no de kiyólla. Ayub tarár plan adde nozoriya híyan becók Allaye zane. Te Ayub kiyólla eddur powerful óiyore thiki táibe ze héen goilé. Ayube decór bútottu boinain, báinain, báijjiyain, egana guccí hora hora maiyafuain ókkol aní, te táke de elakar mazé hókumotor department, fulic fiyada, bura bura maincór udda híte zer fuain ókkol diyé. Añár president ziba RSO-r Ayub zimmadar asé híte. Te híte yían to híte nize baze Dhaktor Yunus udda, Nur Salam sábor udda Bangladecót party gorí no faribí, guli marim hoiyé de. No buzó? Íte honikka patta no de. Kiyólla íte Bangladecót to dur at gorí félaiye asté asté. Te gorí baade aijja aiti aiti. Te kiyólla taráttu zodi zara borabor iman táito 2012 mazé ekkana gorí loitto. No lore kiyólla. Ín 2012 baade Arkanor zominottú fuain ókkol uthí dibo. No buzó? Te baára zok ítara étalla RAB-ore átot loi, e zero point ore bout dhilla gorí tará age saiyé. Hontú keén óibo, hontú keén óibo, tará CID di nize bade tará, tarár manúic ókkol héçe bútore átot loi, ar héndilla Abu Anas tarár dóilla manúic muníki loi de óibo, Nobison group ttu loi de óibo. Kiyólla héçe maijjé de héçe Nobisonor fua uggúa bazur dera sommore deikké añí, RSO-r fua dinúa bade. Nobisonor fua uggúa asé. Tóile Nobisonor group, RSO, in planning bekkún RSO-r agenda. Toi ítara maijjé de eriya Alekinore. Bara Alekinore marok, Alekinore marok de yían mora añára hono kúci yó no, ferecani yó no. Íba ín Rohingya fuain, RSO yó Rohingya fuain. RSO-r ekkán nozoriyare muntu, koumor muntu anonsa zane de híne. Kiyólla añí ín lofzó misá hotá hoódde no, ín añí koumore follow gorí di. Añí age RSO goillé yó, ehón RSO yó no, Alekin ó no. Kiyólla añárattu bocá dóra ói giyé goi, añára hono party no goijjum, no goijjum de añára zane male hono uggúare support no gorí. Fura koumolla ekkán follow gorí, bas eddur añár daitto. No buzó? Tóile yían more hodún Rohingyar baáttu ehón smuggling, hodún maincé Europe, Amerikattu, bibinno zagattu, bidecóttu foicá diyóre aippare kini félaiyé, ham yían goríbolla. Aippe nize bade tar fuain hoité óiyore hoité yían no goittó, honodin no goittó. Te yían more main sáat diyé de éçe bútore foila lombor more Kokulin de asé de asé, Kokulin baade, Kokulin bái baade, Ibrahim baade, yar fisottu Abdur Rashid tara, ítara uggúa cali gorí óro, ítara, tara mani Alekin furai felor. Baro Alekin fura de yían more fura koume zane, añára to, añára ei dekír, fura koum hámsati saiyén Alekin buli hoór. Tóile Alekin furai farer keéngorí? Bára zok, yián 0 point or ziyán ekkán aiyé fui yar age yó bout házaro Rohingya fuainore dhan dhan mariyóre party dó thíki no de. Te yián moro ono Alikinor no maitto, Aliki IP beci thiañ lalci mikká manúic ite. Thiañ táliyo kella, añárar Muhaddes sábore Dil Muhammodore sirif 50,000 gua thiañ lla buli átiyar dóri ite IP nela di de party ttu. Yar baade aró uggúa bái lamba thaim zindigi goijjé de. Onora siniba aró sur uggúa nai faccíl de manúic. Te ítara iín ela diyé. Bicí lamba thaim tarare saillé, solaiyé, firaiyé. Baárhal dók yián bicí buro óiye, añárar hodún mozolum koum. Toi tará loiyóre Mog loiyóre honó forok nái. Toi aziya uggúa party hoódde ibáttu bout zone bout dhila bafer, aziya kella party tarty, Islami party tarty tokwa loiyóre torki ódde. Te ettú eçé honó tokwa nái, kessú nái. Ite óde kiyára dhulannan, Mogor dhulannan, kiyára kuccá faile bekkún bóriyóre leccé hín goron. Óde koume koum maron eriya, te koumore koume maron. Koumore koume maron. Akér tú añára zedún social media more ze zendilla gorí sór, endilla gorí sónottú aró Allar uore tuakkul gorí feliba, ziba hók híba basibo, ziba hók no híba basibo. Ar zui Alekin maille hono, ar Alekin hono hók óibo de no. Kiyólla hók no óibo de, ar su foicá loi besa za. Ina fetara beci dhoóñr dhoóñr foicá wala maincóre héçe mojal de de. No buzó? Te ina durci tara, kukulin tara mojal fai de, tararó hodún foicá doiya manúic asé de. Gúri gari saile kukulin tarar der manúic dóde Bormar jasus in tabbi. Koumolla hono bálai no goribo. Muúntu zaire faiba. Gabdar manúic kukulinge, ite zour loikká fuaite, kiyólla ite, itar añár egena hás gori ek zagattú egena óiye. Tar baile aile foijja mikká. Tai etolla hoódde, in hodún óde koumor bálai no, in hodún gabdar manúic. Kukulinger bafe melar cóbar decci lati mari félai dile hoódde. No buzó? Salan fura faijja tiyara háito no de. Tai tar fuain kengi gom óibo de, tara zindigi giyé de, córab adde, foriyar foicá hána loiyóre. Tara hoóñtte koumolla bafe de, tara óde beggúnor ar sura át loi bejje, héçe ekkán zimmadari diye, dhoóñr dhoóñr galokkán manúic, te aippa óilde beci salak. Aippa óilde beci salak, hín onora lamba hotá no hoóir. Toi eddurór more buijjó, ín honó kúci óibar honó giya nái. Bidiyo furai diyé de 2012 more, híyan saiyóre uddá gan ólore hodún izara koum ar usur fuain. Aippa tara óde Rohingya koumore mari de, maro kúci de nái, mari de híyan more añára kúci. Hín zodi batel dóile tarár át furai zaibi. Óde ar suye zara borabor koumolla bálai no aníbo, aní no faribó. Muúntu guddam dekíba tuáñra one.